Hello guys, welcome back to another video. Tuni nikho ahi phat chot tah nunga hunting in bol kha talou ve hin na. Tuni nikho a athah a ihin pat kit na jeh uvin, subscriber te ahilou le deisahna a chu hung kikalsong kit ahi na. Tuni nikho a iche diu mun chu ahile, tua hi lampi mun akah lah a kaum ahi na. Tua hi anai mong mong hitan, anai mong mong phat a bou hi video kahin sem pan hin, nanghon nasei jeh uvin lampi kah lah ho nahin vetsah jeh uvin ati uvin, tuni nikho a iche diu mun chu ahile, Milong ho lou chul mun, buh mun a iche diu ahi na, buh nakihal lhahna mun. Hiche buh mun chu koin ahal lhah ham, mihem in ahal lhah ham, ahilou le mu theilou a chatte ham vang koiman ahet lou ahi na. Hijeh a chu ken jong kahin bol ahin, tuni nikho a hi nanghon jong neihet them cheh uvin lang. Hichan chu kei jong dammo le hahsat jeh ho ahilou le toh le tham a boi phai lei bol phat ahi jeh a chu ken jong tu kikah lah chu video kahin khongai jing ahin, ipi hile, kamel jong kakimusah lou tan na chan chu. Hijongle tuni nikho a imu kit diu tan. Koi chun idem hen lang kakithol lhuh jongle sei sei jongle boi poi na. Chan chu Crocs a kana che jeh ahin, ahile la tua hi tata kengkoh kahin kise tai. Boi poi na. Let's go. Kipan tau te o. Pan tau te. Hello guys. Thil khat kasei hai aumin. Hichu ahi a le, hilai mun a front langa video kahin sem masanga kona chu kanungjui a thil gin kajah pan ahitan. Hilanga pat a kahung kipat in lampi jong hahsat jing hi, lai ning chom kah lah a kona kahung ahin na. Che lampi ke. Lai mun hin mu thei uvem. Tia kahung doh ahin. Tua kachen ding mun hong khu lampi khu ve vo. Tabang noi lah a kache ding ahin na. Koi tabang atahsan lou mi tampi um jeh uvin. Ichanga iche che lou vang mi phabep min asei jeh uvin. Jeh a kei jong atahsan lou ho te dinga chu. Arei, lai chu fencing thon akai hi. Lang jo hi di dan hi na. Masanga hilai lou chul mun hi hin na. Lai lou chul mun momo hi e guys. Veuvin. Hiche lou mun hi masanga pat na lampi jong hahsa momo ahin. Lai ning chom kah lah a kona hiho lou le lou kisuhdoh lou ding ahi guys. Lou buh. Okay, lai hi. Kavei suna visit kana bol jeh a chu kahet chet ahin na. Dale. Chetna kanei thei lou ding ahin. Ipi chu tale. Lampi kachena mun ho hita hi kivel le le jeh a. Lang lah hi. Oh, hilai buh mun hitai guys. Tutu a buh mun kalhun ahin. Veuvin. Hiche buh mun hi di dan hi. Hiche buh mun hi o. Kihal lhahna mun chu. Hilai cham, phaicham sung achamna don tah ahi. Hilai kachil ti dam lou chilna bolna mun a hi lou buh kihal lhah ahi na. Vot le tang. Tu kikah lah hi tam mong mong in. Ipi git ijah thei uvem vang chu kahepon. Hilai mun lah a hi amaho hi cheng mong mong uve ti avot chet thei dinga bou kalsong kahi in. Itobang git eisempeh thei diu ham vang ken ima kahepon. Acheng a anei a ahilou le aum a ti hi mi hin phabep pi a ana het u hin. Torchlight itia kakhoh teng le ahethem lou mi tampi um uvin. Ajeh chu lampi hitia iga kiche teng le tia iga kikhoh jap ahilou le idel teng le tuchung vang hi kaha del talou ding ahi o. Kalung ahang tai. Kadel jongle, nadel del e iti uvin. Del da tange. Thil gin kajah jah na chu ol ol a kakho den a kanailut tho dinga tia tepna le request kakimu jeh a chu ken jong request kimu toh dungjuia chu kahin cha ding ahin. Hoitah in ga check ta diu te o mun lai. Langa patna chu thil gin kajah mong mong hi, guys. Cha thil chan chu thil ngol le tang kahisah chu. Hilai muna hi nangho na um uve ti het nomna le photchatna dinga hung kalsong kahin, nanghon itobang git hul le sa neisempeh thei uvem? Kamasang tah uva neikilahpeh thei uvem? Nathanei lang tah uva git le hul le sa kamasang tah nakilah thei uvem ti hi temna le challenge bolna a hilai mun nangho nachen u le nachen lou u photchetna hung kalsong kahin, nangho in itobanga thaneina nanei uvem ti neitahlangpeh thei diu ham? Lai kikah lah a khu a konau thil gin kajah e, guys. Lai kikah lah momo hi. Hey! Lai kikah lah hi, guys. Namu thei uvem? Kanungjui pa ni ham? Neilou ham? Hilai a pat nau kanung nei jui lhih u kaja momo nge o. Hilanga pat na video kahin sem pat na kona, kahin sem masanga kona kanung nei jui kahe momo nge. Hilai mun lah hi nachen nau mun mong ham ole ipi jeh ham ti naum u le naum lou u photchetna dinga bou hung kalsong kahin. Hey, guys, chikiling momo nge. Kakam tam val jongle nakam tam jeh in tiuvin. Thil gin ajah teng le kiking ji mong ahin na. Nang hijongle chun nakin di mong ahin, ahinla kong kajo chana hung kitom lah ding ahin. Comment ho kimu te dungjuia. Hilai mun lah hi naum uve ti kaphotchet theina dinga hung kalsong bou kahin, amavang kei neitoh khah theilou diu. Kei neitoh khah theilou diuva temna sangpen kahin nei uve. Guys, ipi gin momo ham vang kahepoi, lai lah hi thil gin kaja jing e. Nado kikah lah ho hidem, modu kikah lah ho hidem, ahilouleh hoilai lah a sung ham vang kahepon. Masanga pat na. Thei soh lou. King lom lom e. Iya. Hilai la. Hilai mot lei kikah mong mong chu na, guys. Kei vang nei toh kha thei lou diu he. Kei vang nei toh kha thei lou diu he o. Na thanei le lang tah va. Hu le sa nei sempi diu, ama vang kei nei toh kha thei lou diu, Jesu mina kan tem ve. Thupeh kan nei ve. Guys, thil kit ka ja ja jeng chu lai lou amun ai. Hoitah in na check uvin lang na. Ajo va chu lai la mun a hi. Milong ho. La koi la tabang kisa, kisa agin ka ja a chu. Ole thisi a um vam mi hi. Lou bol te hi dem. Ahi hi dem vang ka hepon. Thisi a thi nu mu ham. Lhasetna nei a. Guys, lai la mun lai mi cha gin ka ja e. Vot le tang la a kilut ve lang he. Chivang hi mihem bol hi thei thei pon. Ho, kileng khun mu ve. Akihot ne ma bang inge, guys. Chin mu thei vem. Hilai la hin chen u ham. Nu mu ham. Guys, hilai la mong mong hi chu ipi kingaito a. Lasa gin kija ham kahet lou mong mong hilai mun la. Lai lai anei te vang hi thisi a um vang vang kahepon. Ipi mong mong kingaito ham. China du hung kilo chu va chu. Ka masang tah va nei kilahpi thei diu ham. Ham ho hin jo idung chan chan pha jing hi, guys. Ka masang tah va nei kilahpi thei diu ham. China du kikah la mong mong hi, guys. Hilai mun la hin achen u ham. Nu mu ham. Guys, ihet diu khat chu. Hilai la mun la hi. Ka video khat ve jong ka stop jom ahi o. Na bol thu ham nin ti jong le kho apon. Ka bol thu hilou jeh chun. Na do hoi na sukha ha i ham vang kahepoi lai. Ka phone sung kitah sa a. Video jong ka stop ma ka tha a kahin bol phat kit ahi na. Video stop lou ding kati mong mong hi chu ui. Ka pau ham val dep ko. Hilai la hi thisi nu mu ham ti hi. Photchet theina ding le hetchetna dinga hung kalsong kahi uvin. Nu mu va le. Hu le sa pha pi nei sempi thei diu ham, ahilou le ka masang tah va nei kilahpi thei diu ham. Ka masang tah nan kilah thei diu ham. Melse tah a vang hilou ding. Ahilou le thanei lang tah uva nei kilahpeh thei diu ham? Laimot doh kisung kikah lah vang hi gimnei tho dan. Nasah thei vem? Hoilai lah mun ahi? Nui gin tabang kasah chu. Nasah u le earpiece in mang uvin lang nei check peh uvo. Ken vang hoitah a mang phel phul a mi ka gin tabang kasah. Mi nui gin tabang. Hilai mun lah ka phah le. Hilang mun lah a kona thil gin kasah hi. Guys. Numu ba le. Husa nei sempeh kit thei diu ham? Ahilou le kamasang tah uva nei kilahpeh thei diu ham? Guys, numei hi mong mong hilai mun lah a ka gin kasah chu. Nui gin kasah chu kiti hi o. Ka gin tong kilou. Nui gin tong kilou. Lai mong mong hi guys. Najah thei uvem? Lai mong mong hi guys. Lai na chang kikah lah sung lah hile kilom e. Kakhing na lom lom e. Oh. Ho, cha, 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 mu ve. Kihot den e. Ka kam sunga those vaibong leng lut. Are? Sina chang ho kikah hile kilom e. Ka lampi jong kikho thei talouva ka cha jing hitai guys. Veuvin. Na chang kikah lah mong mong a vang hi aum uve ti. Photchetna vang hi e. Ama vang kei nei tohkhah thei lou diu he. Hoi! Nasa mong mong jeng e guys. Choi hung pu mong mong he. Nangho dou ma ding le. Nangho chu lunghang dinga hung kahi pon na. Kei vang nei tohkhah thei lou diu ahi. Na um u le na um lou u hetchetna a bou hung kalsong kahi in. Ama vang kei nei tohkhah thei lou diu a. Ka ten ka thah suh jing, toukang hat val in. Vot tam toh, toukang hat toh. Nangho phin lunghang dinga hung kahi pouve. Nangho chu lunghang dinga hung kahi poi. Nei tohkhah thei lou diu ahi. Ka masang tah uva na kilah thei diu ham? Ka lu ka toh thah jing e, guys. Hilai dam sung lah mong mong, mol lei lah mong mong hi, guys. Chu kiling abang e. Mu thei vem? Battery percent 3 e. Lai chu lai lah mong mong hite. Lai lah mong mong a ka ja chu. Ale mot duk hi ka lah hite. Na um uve ti photchetna mong mong ka nei e. Ama vang kei nei tohkhah lou diu a. Ka masang tah uva nei kilahpeh thei diu ham? Ahilou le ipi thaneina na nei ham? Na tahlang thei diu ham? Guys, hilai sung lah ahi. Masapen a ka lhun lhun a chu thil gin ka ja pai jing hi o, ka nungjui a um toh. Hilang mun a hi ka gin, nui gin, numei nui gin hong ka ja ahin. Langa hi la koi la kisa gin tabang ka ja kit in. Na ja uvem, na ja hih uvem, comment langa hin sei uvin lang na. Na gai chu. Hello. Helai mun la nu mo mo ha mo. Hello. Ama vang keini tohkhah thei lou diu hi. Keini tohkhah thei lou diu hi o. Hilai buh mun hi. Achama kihal lhah banga kisei le. Ana neite hin. Hu le sa ana kijah dan ho. Kajah jeh a bou hung kalsong kahi in. Ama vang keini tohkhah thei lou diu. Tuni lha a nu um uve. Ti jong photchetna kanei in. As ka office langa. Kasung langa vat hung lut jeng e. Chi ikinu jongle lap chom poi o guys. Kamasang tah uva nei kilahpeh thei diu ham. Najah uvem? Helai. Mol du kikah lah hilou ham. Kaking na lom lom si. Thoukang jong tu tam na lom lom jing e. Thousi vaibung hat jong chu val thang jing e. As, guys, go jong ahung ju tai. Veuvin. Tua go hung ju ahin. Ka phone vang waterproof ahipoi ti chu heu tin. Go hung hat le vang chu ka ngah jing ding ahin. Lai mong lah lah hi. Ale mot do kikah lah mo mo ngai na chian u ham. Ipi ham vang kihe pouvin. Hilai mun mot do kikah lah ahilou le. Buh tol kom lah ahi na chian u ham. Hilai mun laiya mot chung kikah lah vang hi. Buh tol mai le anung lah, akeng lah ahi in na. Het thei dinga phapen chu ahile. Ipi thanei na nei uvem? Ka keng lang vat nin chop kit tai. Ka kho thei hile ba pha di a o. Chin mu uvem. Chu vat, vat, vat. Vat noi dai noi la a. Ka che ji ahin. Mot sung lah lai mong mong hi. Ka vat jong ka thai mang man poi o. Te isi hilou ham o. Ka chotna ding jong ka vet ta poi o. Chu mot do sung lah mong mong ha chu. Na kingap uva le, ka masang kilang tau ngo. Ta chapa. Diau lou ding. Ngap uva le. Hilai. Mot do noi lah hi. Ka masang tah in kilang tau ngo. Nen tong kha popo tau ang. Ka gao sap dun hi chu. Kilang tau ang. Nangho kamu thei lou ve. Nangho kamu thei pouve. Amasang tah in hung kilang uvin. Chi chu chat mong mong hi. Chi, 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 chat mong mong chu. Chi, chi, chi. Chi chat mong mong chu. Sale. Chi chat mong mong chu na, guys. Chi mot da phung mong mong hi chu. Kamu chet mong mong chu. Go hung ju to. Hi mot do kikah la na chen hom. Hiche mot phung mong mong hi chu. Kamasang tah la ahung kilang ngam lou. Ala mu thei lou a chat teni u ham. Lai kikah sung kakivel vel e, tai guys, so lhung phung kikah lou ha. Apet pet na vang del te kabol tapon na. Nangho del del da nang ol ol in nailut uvin ti ho. Challenge kimu ji a chu. Kahung ji bou hin. Kahin bol ahin na. Kei jong kadel nom tapoi. Ibang kichol ji in. Natahsan lou ji ji uva chu kidel lut tho ji ahi bouvin. Ahile la. Mot nong chu tam na lom lom. Khovei vo. That lou a pai mang mang di. Hoilai lai a kal ji uva tam. Chi kakinu ham kati jong. Namu uvem phung lou jong. Chi tahsan lou ho chu. Hei, hei. Sunga. Ipi um ha. Hei. Tai thil kachat po igin tabang kajai. Tai. Najah thei uvem. Chi, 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 lai, lai. Go jong hung ha ju che che jing hi, guys. Aum le um lou. Challenge kabol ding hi o. Torchlight challenge kabol ding hi. Lai mun lai. Torchlight challenge kahin bol ding hi. Lai torchlight kakoi ding. Aban phat le. Chijin mu vem torchlight challenge. Hichea torchlight kakoi hi. Namu uva ahile. Nine of do. Namu uve ti kaphotchet thei dinga. Torchlight na off diu o. Challenge kahin bol uve. Guys, challenge kabol ding hi o, torchlight. Chi torchlight namu uvem, chi, challenge kabol ding a. Namu uva ahile, hiche torch light hi hoitah a nei off peh diu o, hiche torch light hi. Namu uva na um lou ham ti hi. Mipi in aphotchet thei ding mong mong a, hiche torch light hi na off diu ahi o. One, two, three kahin sim ding. Five kah a nahin off diu va kahin tem uve. Guys, hiche hi vei gup chan kahin sim ding ahin. Hiche nga vei chan kahin simna a hi, ahin ki off lou uva ahile, aumpoi ti photchet thei ding hin. Tua challenge kabol ahi na. Ve uvin lang. Na um uve ti kaphotchet thei dingin, hiche torch light hi nahin off diu va kahin tem uve. Vei nga chan kahin sim ding ahi. Khat vei, nih vei, thum vei, li vei, nga vei. Guys, torch light vang ima ati poi. Hey! Namu thei uvem, guys? Torch light kichom mang mong mong hi. Hilai la la ima um pon. Kichom mang mong mong hi. Namu thei uvem hi? Hiche torch light mong kichom mang mong mong hi. Hilai la akichom mang na thei ding la ima um lou. Agamsung jong hi. Milong ho gamsung nai mong mong tai a. Jan khang langa. Chi su va tu kit a, koi sunga um vo. Nong chu. Hoilai gei ta. Hiche lai mun mong mong a. Torchlight kikai phei mong mong hi a. Kachom toh jep ma kamu chu. Hilai mun mong mong a kakoi hin. Mi khat in sei le. Hilai mun la. Na dalhah jiu va. Khat hin nati mai thei u hin. Vat tam val ing a chu. Koi sunga hung kal mana hoilai gei tam khut pah la gei ham khe pon. Chi mot do mong mong hilou ha. Mot do kom nai le le hi o. Tua torchlight kikai mong na chu. Akichom ha, akikai ha. Ipi ham vang khe pon. Na off diu va kati mu hilou ham. Hilai la mun mong mong hi chu. Ipi ham vang khe pon na. Lai la a. Torchlight akichop jop bou chu kimu thei in. Off diu va kati ham kati le. Lai la vang hi. Cheng a um mong mong va hi. Lai la ang hi. Chapo gin tabang hilou le. Husa jat chom chom kaja in na. Abang le. Nui gin bou kaja in. Ole. Mot leilung sung la hi acheng ati. Um jing ham vang ma kahe pon. Amun nong hi ve jing uvo. Thoukang ho chu. Chu, thoukang ho leng chop ve leng ve hi, guys. Ka chot pe ve leng hitai ve tong. Torchlight challenge kabol ong. Hilai mun la hi. Kilahna nei nei peh uvin. Off dinga vang kati uvin, nei off peh pouvin. Ahinla. Phabep pi hu le sa kaja tauvin na. Hui nung e, guys. Chu, chu, chu ve tong hui nung a. Thilha kiling lah lah jing e. Hilai sung le le bou he khu khu ve tong. Chat su jing e. Ale nama u ham hilai muna khong he. Aha, kiho ta ve. Ehe. Thil chagin ka lai jom mo lai lai. Lou bu tol mun lou ham. Nui gin hi le kilom tah dan thil gin ka ja mang phil phu le. Hilai mun lah hi. Hilai mun lah mong mong hi. Khong kile doh lou na mama chu bang. Guys, kile tang e o. Adih thei hi be. Tahsan lou ho chun. Tahsan tauvin lang na. Tahsan ho ho dinga bu. Nong kal sung ka hitan. Ka lel val ka chol val eng tai, guys. Au ku jong tam na lom lom e. Hilai mun hi. Ka hung kipatna gam. Ka khonung ahin. Ka khonung hi. Nanghon. Ka nung u nei jui thei lou ding. Ka khonung jong nang chot thei lou diu. Jesu mina thupeh ka nei uve. Ka kile ding tai o. Guys, ka kile ding mong mong tai. Ka kile ding tai. Thupeh ka hin pe u chu. Ka khonung na chot thei lou diu. Hilai muna pat a kile ding ka hi tai. Nangho dou ma ding le. Nangho phin lunghang dinga hung kal chung ka hi poi na. A kile tai. Guys, chana hin video na stop jing tau te o. Ka kile tai e. He, ka kin chu, chu thingkul vom chu. Ka kile tai e. Khonung hin chon hi ven. Uhu. Guys, video chan kan nga tai o. Akile tai e. Video next phat le kimuto taute. Akile tai.